Шупашкар районӗнчи Ӑстакасси ялӗ ҫывӑхӗнчи ҫырмана пӗр купа эмел пырса тӑкнӑ. Пӗри ҫынна лӑплантармалли, тепри юн пусӑмне чакармалли. Иккӗшӗ те тавралӑха сиен кӳме пултараҫҫӗ. Ҫырмана сахалтан та 2 тонна им-ҫам кӑларса пӑрахнӑ. Вӗсен вӑхӑчӗ 2011-мӗш, 2013-мӗш ҫулсенчех тухнӑ. Ҫак лекарствӑсем кунта кӗтӳ выртнине 26-мӗш июньте кӗтӳрен килнӗ чухне халӑх курнӑ. Ӗнесем илсе килеҫҫӗ кӗтӳрен, яла килнӗ. Ҫиччӗре уже мана пырса каларӗҫ. Кунта лекарство пырса пӑрахнӑ, тонну тонма пур тетчӗҫ. Питӗ нумай лекарство пырса пӑхӑр теҫҫӗ вара. Унсӑра килсе пӑхрӑмӑр 27 числа ирхине. Вара чӗнтӗмӗр милицине чӗнтӗмӗр, прокуратурӑна килсе кунта килсе Вара милици килсе карӗ, пӑхрӑмӑр кунта. Унта пур лекарствӑсем питӗ нумай кунта. Пӗр 40 пачка. Ҫак ӗҫе самосвалпа тунӑ тесе шутлаҫҫӗ. Ку ҫырмана варалани унччен те пулнӑ. 5 ҫул каялла ӑна шӑннӑ пахча ҫимӗҫпе тултарса лартнӑ. Хальхинче хӑрушлӑхӗ пысӑкрах, им-ҫам таврари шыва лекме пултарать. Ҫак лекарствӑна питӗ хӑрамалла вӑл. Халӗ шыва кайсан, унпа ирӗлсе кайсан вӑл пулӑсем вилӗҫ. Ӗнесем ӗҫсен тоже вилме пултарӗҫ. Питӗ хӑрамалла. Ҫын ӗҫсен тоже ӑна юрамасть. Халӑх халӑх илсе кайса ӗҫсе пӑхсан вӗсем ытлашши ӗҫтен вилме пултарӗҫ. Айӑплисене тупса палӑртсан вӗсене 250 000 тенкӗ таран штраф кӗтет тата 90 кунлӑха ӗҫлеме чарма пултараҫҫӗ. Кӑларса пӑрахнӑ эмеле вара ял ҫыннисем пуҫтарса республикӑри аптека управленине кайса парасшӑн.